athi lo mama tebhambathisa phezu kwalomlambo athi nguThixo osibonakalisayo sizothi kuni ikhaya lakaThixo ukhona uThixo osibonakalisayo ngoba ngoku ningakhala nishiwa ngoyena enimthandayo kodwa ebutheni bendlela uzawuvela uThixo osibonakalisayo asibonakalise ku Mamugama uzovuma ingoma yodwa evunywe lo mama kule ndawo kagqibo kuphambathisa noThixo phezu komlambo wathi ngoku ndimbonile yaye futhi ndisenza ukuphinda ndimbone mamugama uphuma uFinie ehamba ngenyawo zakhe zombini bawutsotso ukube bengakwazi ukuhamba ebencediswa kodwa inyawo zakhe enazo wambona mamugama Gapuma, the second Tobalaba, Magabuye, Wapinda, Wamona, Waguastato, Wemka, Gabriel Kibela, Wabuya Tula, Gotanga Gunchalo, Sinotico, Osmonagarisayo, we have a God that sees. We have a God that sees. That's a potion. Nali motimo obona akitsebe motimo wa hawena wabona na utasonga ayana ngathazo kwelilizwe sikhonzo Thixo babangani bishop bathangani bangothixo ababona bangafiki kwelaqala kodwa owethu Thixo uThixo bona nangapha kwenhlala Kakashiwa kare uqimusifihlela kodwa wasuka wavela uThixo ngoba unguThixo obonayo mamugama sizowuthi nakulungweni kuyo ikhaya lonke lakwamalema nekhaya lonke lakwaThixo zeluthemba uThixo ngoba kuloThixo obonayo noba thina inhliziyo yenu asiyiboni ngaphakathi kodwa uThixo uyabona ngaphakathi ngoba a God that sees sinothixo obonayo athi umbhali kasifunda incwadi ezinkulu kanibonga babuzwane ngoba uThixo ubizwa ngamagama kasinibonga babuzwane athi umbhali kwezincwadi zesilungu omnipresent ngoba uThixo ohlele khona ngamakashonke athi umbhali omnipotent ngoba ubalulekile owethu uThixo kuthi athi umbhali ke chaza lento omnipresent ngoba uhlale khona ngalolo ngixesha we have a God that sees bantu kwethu abalapha emhlabeni oThixo bayaphelelwa yaye futhi abalapha emhlabeni oThixo bayabona kodwa banendawo angaboni kuzo yelo nto mama engqina mama ubishop ethi ngoku ndimbonile uThixo yaye futhi uThixo kubona xa kumnandi bawutsotso uyazi ba ayikabi ngoThixo ngoba oThixo balapha bakwazi kakuhle xa kumnandi bawutsotsa kodwa ngoba kubi ababona banoThixo belilizwe ubuzawuvume bese sithi namhlanje ibirthday kaFinie wenza 60 years ubuzabona intande ibizawunyuka yokuqhela phezulu neparking engabikho kodwa ngoba bangoThixo abane boundaries abangaboniyo ngapha abekhona uzabeva besenza yesityusi zayi ayiqolweni ndiyasebenza ayiqolweni andikho ayiqolweni kodwa babe kumnandi uhlapha inkomo ibhiyazi zigcwele isuitcase negasi ngebedlwelo Thixo basemhlabeni khamile ngowethu sizokushiya lonke bawuzwane kanza unika wena theko lami ugqibezele kanza unika wena ngifuna sesiyazi into ethi ubhlungu andi futhi akuzukubalula futhi kuseza ubahlungu ngoba yena nkathazo bawumalema nisenza kwenza imisebenzi yefamily yilanto ndithi umuntu nomuntu efamilini yakhe unendawo yakhe ngoba umuntu akanento phakathi kwefamily kodwa wonke umuntu unexabiso lakhe babe likhona ithuba bendiza kwenza a pretty much short example ngiyadephoshonga
Kune-family eyaziwayo bawudinga ekuhlaleni enezinto zonke. Mama uBishop, abantwana bakhona bonke bafundile. Umongameli France kodwa ukholo yedwa ngelishwa lakhe akakwazi ukuba nezinto. Kuthiwa kula mzi xa kuhlaliwa ibhunga bawudinga kuza kwenza inkomo yokubuyisuyise. Bangena abantu endlini bahlala imithingi. Yena lona akabizwa behleli bathi myekeni lowo akho nto nayo akho nto azayithetha esiza kuyiva. Yenzeka ingxaki xa begqiba ukuhlala begqibile imithingi xa bezehlaba inkomo kwabaxhosa kuthiwa uba yikhalanga iyayekwa. Babengayihlaba ayikhali bathi masimyeke lona masibize lo ngathi unezinto zibhetere athi ke yayiba uzwane ingakhali. Bathi abantu bakaThixo bawucakwa babheka ezindaweni bayokusabela. Wathi umntu kubo uphilo wam wathi umntu andifuni nemali yenu engathi bhatali uphilo wam. Wanyanzeleka into yoba mabayoguqa kuye bokuthandaza. Uxolo mntakwethu, uxolo mntakwethu. Kuthiwa washukuma lo mfo wathi bendinixelele balibala noba ebetheni ngoba umntu ongenayo sathatha efemelini akamanyelwa. Bathi kuye ubutheni na wathi uba andikhumbuli yeke andizihlaba lenkomo. Babuya bonke bazama ukukhumbuza yimani ebetheni kanile lo mfo. Kanti lo mfo ngexesha basemithingini uye wavela emnyango wababuza ndilibele. Kanti apha ngaphakathi bamvile bonke kuthiwa hey vala lo mnyango sithini. Basondela kuye wathi mntakwethu sikhumbuza wathi bendithe kuni ndilibele.